Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is MB Coaching BTR Member Viewing အခန်း 4, day 24, အင်္ဂလိပ် နိုင်ငံများ လယ်သမား လာအိုပြည်သူ့ဒီမိုကရက်တစ်သမ္မတနိုင်ငံ ၏တည်နေရာ ရေဆင်းမြေမျက်နှာသွင်ပြင် ရာသီဥတု မြို့ကြီးများ သဘာဝပေါက်ပင်နဲ့ မြေဆီလွှာအကြောင်းတို့ကို ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက်သင်သွားပါမယ်နော်။ Añára aijja 4 nombor ekkánor 5 nombor sobok Lau decór babote añára foijjum. Topic ziín hoiyé, inor babote fori fori zaiyum. Ede manga 4 nombor ekkánor 5 nombor sobok လာအိုပြည်သူ့ဒီမိုကရက်တစ်သမ္မတနိုင်ငံ, yani Lau နိုင်ငံ. သင်ခန်းစာမှာ sobokor forisoy လာအိုနိုင်ငံသည် လာအို decót de, yani မြန်မာနိုင်ငံ၏ အရှေ့ဘက်ရှိ Borma decór fuk kanda de asé de, အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံဖြစ်သည်, yani border bazaiya dagor ekkán dec ói. မြန်မာနိုင်ငံနှင့် မြစ်ကြောင်းနယ်နိမိတ်တစ်ခုတည်းဖြင့် Borma dec loiyóre cúdu ekkán hálor border loiyóre ပိုင်းခြားထားသောနိုင်ငံဖြစ်သည်, bák gorí raikké de, forok gorí raikké de ekkán dec ói. အရှေ့တောင်အာရှတွင် fuk doinor Acar moidde, Acar thaikor moidde, တစ်ခုတည်းသော ekmatro cúdu ekkáinna ကုန်းပိတ်နိုင်ငံလည်းဖြစ်သည်, mane kul border ola dec ói, mane ki sairó dhagodi kul ola, mane fanir lain nai de eriya, mane hono ek sairodi zodi ekkán doriya tákto, tóile ကုန်းပိတ် hoi no faitto. တည်နေရာ. Tóile ei deccán añára fura duniyar re mafi de 360 degree loiyóre. Tóile ziba añárattú duwa maf asé, 360 degree moidde uggwá latitude ar uggwá óilde longitude. Ei longitude edde latitude or mafor moidde hoddúr hoto degree moidde asé, latitude hoto degree, longitude hoto degree moidde dec yián asé. Iyan. တည်နေရာ, mane yani location. လာအိုနိုင်ငံသည် Lau decót de yani မြောက်ဘက်တွင် uttóre တရုတ်နိုင်ငံ China, အရှေ့ဘက်တွင် fuge Vietnam နိုင်ငံ Vietnam, တောင်ဘက်တွင် doine Cambodia နိုင်ငံ Cambodia, အနောက်ဘက်တွင် poschime ထိုင်းနိုင်ငံ yani Thailand, မြန်မာနိုင်ငံတို့နှင့် Borma dec loiyóre နယ်နိမိတ်ထိစပ်နေသည်, yani border bazaiya asé. လာအိုနိုင်ငံသည် Lau decót de yani area စတုရန်းကီလိုမီတာ, kula hale dec yiánor maf square kilometer or hísabe ene 2,30,000 or uore asé, orthat 2,30,000 square kilometer or uore asé. မြန်မာနိုင်ငံနှင့် လာအိုနိုင်ငံအကြားတွင် Borma de Laur dormiyanor moidde မဲခေါင်မြစ်သည် Mekong hál hoódde yián မြစ်ကြောင်းနယ်နိမိတ်အဖြစ် hál ola border hísabe kilomita 260 ခန့်ရှိသည်, prai kilometer or mafe Borma decót loi 260 kilometer or moto border asé. Yián óilde Lau decór mane ki ei map. မြေမျက်နှာသွင်ပြင် Laur meçi cókol. နိုင်ငံဧရိယာအများစုကို decór area r bec icáre သစ်တောထူထပ်သည် gas gasali bec asé de, တောင်တန်းများက mura ókkole အဓိကဖုံးလွှမ်းထားသည် hás gorí gúri raikké. Yani gas bonola mura ókkole ene decór bec icá area re mane ki gúri raikké, zafai raikké. အဓိကတောင်တန်းကြီးမှာ hás boro mura óilde Annamite တောင်တန်းဖြစ်ပြီး, ibar nam óilde Annamite far. Annamite တောင်တန်းဖြစ်ပြီး, Annamite တောင်တန်း óiyore လာအိုနိုင်ငံနှင့် Vietnam နိုင်ငံကြား Laos edde Vietnam or dormiyanor moidde နယ်နိမိတ်အဖြစ် border hísabe အနောက်မြောက်မှ poschimottún uttore အရှေ့တောင်သို့ fukottún doin mikká udu tuaire nedi. Orthat mura cúri ba poschimottún uttore fukottún doiner uzu cúru ói asé. Accá, တောင်တန်းငယ်များကလည်း oinnanno cúñço cúñço far ókkoleyo ယင်းတောင်တန်းကြီးနှင့် ei Annamite far iba loiyore ထောင့်မှန်ကျ yani 90 degree kona loiyore တည်ရှိနေပြီး tákiyore ၎င်းတို့ကြားတွင် hóde ei far inor dormiyanor moidde ကျဉ်းမြောင်းမတ်စောက်သော mane sisi ja wa, sisi ja wa မြစ်ဝမ်းများရှိသည် hálor side ókkol asé. နိုင်ငံ၏ decór မြေမျက်နှာသွင်ပြင်အနေအထားမှာ meçir cókol surot óilde အရှေ့မှအနောက်သို့ fugottún poschimor uzu နိမ့်ဆင်းသွားသည် mane aste aste fugottún poschimor uzu niso ói ói laimme. လာအိုနိုင်ငံ၏ မြေနိမ့်ဒေသများသည် Laosor zin nisu zaga ókkol asé, ei nisu zaga ín Mekong မြစ် အရှေ့ဘက်ကမ်း တစ်လျှောက် တည်ရှိသည်. Ín óilde mane Laosor zin nisu zaga asé, nisu zaga ín Mekong hálor fukkarar moiddé asé. နိုင်ငံ အရှေ့တောင်ပိုင်းတွင် decór fuk dóine Buluben ကုန်းပြင်မြင့် Buluben plateau တည်ရှိပြီး ortát Buluben usol zaga tákiyóre နိုင်ငံ မြောက်ပိုင်း ကုန်းမြင့်ဒေသတွင်လည်း decór uttoror hissar usol zaga ókkolor moiddé yó ကြားလွင်ပြင် ortát jas plain ရှိသည် ortát jas plain area asé, ortát fuainna zaga area, ene fuainna zaga asé. ရေဆင်း faní hoikkattún hoikka fore. သဘာဝအရင်းအမြစ်အဖြစ် မြစ်ချောင်း ကြွယ်ဝသော နိုင်ငံဖြစ်သည်. Kuduroti hozina hísabe, kuduroti sompotti hísabe hál zura beca beci asé de ekkán dec ói. မြစ်ချောင်း များစွာသည် beca beci hál ókkol လာအိုနိုင်ငံအတွင်း Laos dec yíanor bútore ဖြတ်သန်းစီးဆင်းသည် ene solafira gore. မြစ်အများစုသည် beciccá hál Mekong မြစ်၏ အစိတ်အပိုင်းဖြစ်ပြီး beciccá hál ókkol Mekong hálor hissa óiyore Mekong မြစ်၏ Mekong hálor 30 ရာခိုင်နှုန်းသည် yani gura Mekong hálor 30% foijjonto လာအိုနိုင်ငံအတွင်း Lao decór bútore စီးဆင်းသည် solafira gore. Accá, ထင်ရှားသောမြစ်များမှာ oinnainno mochúr hál ókkol óilde U မြစ် U hál, သာမြစ် သာhál, ကောင်းမြစ် ကောင်းhál, óilde သောင်မြစ်များဖြစ်သည်. Oinnainno hál ókkol óilde Mekong hál baade oinnainno tarár, ortát Laosor oinnainno hál ókkol óilde U hál, Ta hál, ene Kong hál, Tong hál. Ene yar baade ရာသီဥတု Laosor mousom. အပူပိုင်းမုတ်သုံရာသီဥတု ရရှိသော်လည်း goromor hissar monsoon eri mousomore faileyó latitude ene yane latitude or mafedde ကုန်းမြေအနိမ့်အမြင့်အလိုက် mane kulmeçir uñco uñcai de nicai onuzayi ortát uñco nicor mutabek မိုးရေချိန် ရရှိမှု ကွာခြားသည် zor fa ektu forok asé. မေလမှ အောက်တိုဘာလအတွင်း May macottún October macor dormiyanor moiddé ရွာသွန်းသော forede zor, မိုးရေချိန်မှာ forede zoror hissagan ba hísabgan တစ်နှစ်ပတ်လုံး မိုးရေချိန်၏ fura bosóttiyar zoror hissar 80 ရာခိုင်နှုန်း ရရှိသည်. Tar mane eriyar gur borsator thaim óilde May macottún October mac. Yar baade hoódde နိုဝင်ဘာလမှ ဖေဖော်ဝါရီလအထိ ဖေဖော်ဝါရီလအထိသည် November macottún February mac foijjonto အေး၍ thánda foriyóre ခြောက်သွေ့သော ရာသီဥတုဖြစ်သည် mane fuana ana mousom ói. Yar baade hoódde မတ်လမှ ဧပြီလအထိသည် March macottún April mac foijjonto ပို၍ ခြောက်သွေ့သော aró beci fuana ana ရာသီဥတုဖြစ်သည် yani gorom hál, goromor mousom. နိုင်ငံ၏ အရှေ့တောင်ဘက်စွန်းပိုင်းသည် decór fuk dóinor mathagan, hissagan နေ့စဉ်မိုးရေချိန် အများဆုံးရရှိသောဒေသဖြစ်သည် ortát dóinor hissar moiddé ekkana zor beci fa za. Hókkolottún bec zor fa za de Laosor eriya ói. သဘာဝပေါက်ပင် kuduroti bábe fuçe de gas gasali ókkol. နိုင်ငံမြောက်ပိုင်းတွင် decór uttor hissar moiddé အမြဲစိမ်းရွက်ဖျန်းသော hámica háil torutaza táki fata baire de erimma gas bon ókkol. နိုင်ငံတောင်ပိုင်းတွင် decór dóinor hissar moiddé မုတ်သုံသစ်တော yani monsoon eriyar moiddé ze dóronor gas gasali ókkol táke, endilla gas gasali ókkol. အမြဲစိမ်းရောနှောသော hár hámica háil torutaza táke de, mane hár kisimma gas eksáte bon zin, in óilde အမြဲစိမ်းရောနှောသော, yar baade ရွက်ဖျန်းသော, ရွက်ဖျန်းသော, ziba goromor mousomor oddókot zaiyóre ziba mane ki gasor fata tata zóriyóre gas thánda thánda ói zagói, yar baade abar notun fata bair ó, ibare hoó de ရွက်ဖျန်းသော, erimma ရွက်ဖျန်းသော ókkol mane ki pauk di fuçe. In zin insane sara lagon sara, dana lagon sara zin ó, in óilde သဘာဝပေါက်ပင်, yani natural plants, yani kuduroti bábe fuçe de, Allar rohomote kuduroti bábe fuçe de endilla gas gasali. မုတ်သုံတောများအတွင်း yani monsoon zin forest asé, monsoon forest zin asé, inor moiddé မြက်ရိုင်းစိုက်ပင်များ ortát zin anuli lamba lamba khér gas ókkol, yar baade ဝတောများ ne ei mane bañc edde, bañc bon edde, ချုံးတောများ ene zazol ókkol ပေါက်ရောက်သည်. Tóile ချုံးတော hare hoó? Ene ချုံးတော óilde ziba añára zazol hoi. 1000 ba 8 tola zol zin lamba ók. Yá héçe honó boro gas no táibo, guri gara zaitta gas táibo, lata fata táibo. Iínoré añára zar zol hoi, zar zol iínoré cúngthok buli hoi. Bush, Englishor moidde óilde bush. Iín fuçe, မြေဆီလွှာ fañsha meçir forol. မြေနိမ့်နဲ့ မြစ်ဝှမ်းဒေသများတွင် nisu zaga de, hákulla zaga ókkolor moidde နု မြေဆီလွှာ ne nogoilla meçi, nogoilla fañsha meçir forol edde, မခူရောင် သို့မဟုတ် အဝါရောင်ရှိသော ene, saya rong yatoba oloidda rong asé de, ene, သစ်ဆင်သည့် balwa balwa mikká မြေဆီလွှာကို orthat balwa မြေဆီလွှာ ibáre တွေ့ရသည် fare. ကုန်းမြင့်ဒေသများတွင် usul zaga ókkolor moidde ဂဝန်ဆင်သော horilla meçi ziba hoi ibáre ဂဝန်ဆင် မြေဆီလွှာ buli hoi. ဂဝန်ဆင်သော မြေဆီလွှာကို horilla horilla meçir, fañsha meçir forolore တွေ့ရသည် lok fa zai. မြို့ကြီးများ boro cóor ókkol. ဘီယန်ကျင်းမြို့သည် ဘီယန်ကျင်း cóor ziyán asé yían óilde လာအိုနိုင်ငံ၏ မြို့တော်ဖြစ်ပြီး Laosor rastani óre ထိုင်းနိုင်ငံနယ်စပ်အနီး Thailandor border or thaga thaikka မဲခေါင်မြစ် နုလွင်ပြင်ဒေသတွင် တည်ရှိသည် orthat Mekong hálor nisu zaga area ziyán asé plain land, လွင်ပြင် mane plain land. Mane foinna zaga ziyán asé yíanor moidde ဘီယန်ကျင်း cóor yían asé. Yar bade လွမ်ဖျာဘဲမြို့သည် လွမ်ဖျာဘဲ cóor ziyán asé yían ယခင်က yar agor amolor moidde ဘုရင့်နေပြည်တော်ဖြစ်ပြီး orthat razar amolor moidde raza tákito de rajdhan óiyore မဲခေါင်မြစ်ပေါ်၌ တည်ရှိသည် yíano Mekong hálor uore asé, yíane Mekong hálor farot asé. Yar bade Saranake ziyán asé yían နိုင်ငံ၏ တောင်ပိုင်း decor doinor hissa ထိုင်း Thailand Vietnam ဆက်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းပေါ်တွင် Thailand, Vietnam, ei dunuganor talukate ziyán rasta asé, rastar moidde asé Saranake cóor ziyán asé yían. Yar bade နိုင်ငံလူဦးရေ၏ decor kule hale adamcumarir manúcor gononar 40 ရာခိုင်နှုန်းကျော်သည် mane cótkora, fura decor cótkora 40 zonor uore manúc မြို့နဲ့ မြို့ကြီးများတွင် cóor ókkol edde ar rajdhanir moidde နေထိုင်ကြသည်. Tar mane ei decor moidde cótkora 60 zonottún hom gram area moidde, gang area moidde táke, 40 zonottún beci manúc town edde rajdhanir moidde táke. အဓိက ချက်က hásota ókkol óilde, မြန်မာနိုင်ငံ၏ အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံဖြစ်ပြီး Laos hoódde yían Borma decor ekkán ei mane dhagor dec óiyore, border bazaiya dhagor dec óiyore, အရှေ့တောင်အာရှရှိ ကုန်သွယ်နိုင်ငံဖြစ်သည် fuk dunor Assam thaikor moidde zaá dec asé, héçe bútore yían kulgira ekkán dec ói, kulgira, ကုန်သွယ်နိုင်ငံ suraga kulgira. Yar bade မဲခေါင်မြစ်သည် Mekong hál hoódde yían မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ လာအိုနိုင်ငံကြား Borma dec edde Laos decor dormiyanor moidde နယ်နိမိတ်အဖြစ် border hísabe ပိုင်းခြားထားသည် bák gorí raikké. မြန်မာနိုင်ငံ မြေမျက်နှာသွင်ပြင်ကို meçi cókkolore တောင်တန်းကုန်းမြင့်နဲ့ mura line edde usol zaga ókkol loiyóre လွင်ပြင်ဟူ၍ plain land, plain area, orthat foinna zaga buli hoiyóre နှစ်ပိုင်းခွဲနိုင်သည် ekkán murailla zaga ar ekkán foinna zaga buli hoiyóre dui hissai bák gorí fare. မဲခေါင်မြစ်သည် Mekong hál óilde နိုင်ငံတကာမြစ်တစ်စင်းဖြစ်သည် ei Mekong hál yían prai sairgán fañsgán dec beraiyé, etolla buli yíanore international river buli hoó. Yar bade ရာသီဥတုမှာ mousum óilde အပူပိုင်း goromor hissar monsoon, goromor hissar monsoon mousum ói. Monsoon mousum, goromor hissar monsoon mousum óile Malaysia tarar dhoilla area. Héñske gorom ó fore, abar héñske zor ó fore. Ibá óilde mane အပူပိုင်း မုတ်သုံရာသီဥတု. Yáde goromor hissar monsoon mousum. မြို့တော်မှာ Laosor mane ki rajdhan óilde ဘီယန်ကျင်းမြို့ဖြစ်သည် ဘီယန်ကျင်း cóor ói. Tóile ei topic or under e, Laos topic or under e kissú true or false, yar bade multiple choice, fill in the blanks, yar bade in the multiple choice, yar bade kissú short question, mane kissú short question, ei inore tahkik goríyore gora giyé. Toi onora zodi important mone goron de óile, tóile saiyore note gorí loiyon, cíki loiyon, zana táikke de óile zibonor moidde hazot aibo, ziyót ze time or moidde zendilla halotot zorurot óiye, endilla halotor moidde nizor brain ot thoilattún bair gorí estemal gorí fariba. Acá gorí buzit faijjo. Aijja sobok accíl de eddur. Beggúnore beca beci cukuriya, beca beci cukuriya zanaiyore beggúne like gorí diben, share gorí aiben, subscribe goríte kiyó no búliben. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.